Ҫӗр ӗҫченӗн профессийӗпе ача садӗнченех паллаштараҫҫӗ. Ҫакӑ пулас ӗҫе пӗчӗкренех суйласа илме, ял хуҫалӑхӗ пирки ытларах пӗлме пулӑшать. Республикӑра 52-мӗш агролаборатори уҫӑлчӗ. Вӑл Патӑрьелти Юмах садикре вырнаҫнӑ. Вӑтӑрултӑ тӑваткал метрлӑ пӳлӗмри агролабораторине кӗрсенех ӳсен-тӑран тӗнчине лекетӗн. Кунта вӗсене ҫитӗнтерме, пӑхма, сӑнама пӗтӗм май пур. Вӑл шутра микроскопсем, вӑрӑсем, лартмалли-шӑвармалли хатӗрсем тата ытти те. Ачасем хӑнасене тин шӑтса тухнӑ калча усӑлӑхӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ, хӑйсен аллипе лартса ӳстернине астивтерсе пӑхтарчӗҫ. Ҫевока мӗнле ҫитӗнтернипе, ӑна мӗнле туса илнипе, Сухан ӑҫта лайӑхрах ӳснипе, каснӑ улмаран, чӑмӑрӗнчен тата улма хуппинчен ҫитӗнтерекен ҫӗрулми мӗнле аталаннипе паллаштарчӗҫ. Ачасем хавхаланса, кӑсӑкланса калаҫрӗҫ, хӑйсем мӗн пӗлнипе аслисене тӗлӗнтерчӗҫ. Ачасем питӗ интересно, питӗ хаваслӑ ачасем кунта килесшӗн, кашни кунах килеҫҫӗ, шӑвараҫҫӗ. Пӑхаҫҫӗ. Агролаборатори пире питӗ нумай парать. Ачасем юратма, ӳсен-тӑрана юратма вӗренеҫҫӗ, пӑхма вӗренеҫҫӗ. Пулас профессине суйлама пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн кунта ялта питӗ кирлӗ япала вӑл. Аграрисене ялсенчи 160 ача садне шанса панӑ. Ку проекта республикӑри пур тӑрӑхра та пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Патӑрьелти Юмах садикри агролабораторине Карма, Лук-Агро тата Батырь хуҫалӑхсем пулӑшнипе уҫнӑ. Хальлӗхе ача 51 агролаборатори ӗҫлеттерсе райрӑмӑр республикӑра хӑшӗ-пӗри районсем ӗнтӗ муниципаллӑ округсем маларах ӗҫлесе пыраҫҫӗ, хӑшӗсем каярах. Паян Патӑрьел районӗнче пӗрремӗш агролабораторине уҫрӑмӑр. Вӑл чӑнах та кунта виҫӗ фермер хутшӑннӑ. Чи лайӑх агролабораторисенчен пӗри эпир куртӑмӑр унта ачасем мӗнле ӗҫленине. Ҫав ачасем ял хуҫалӑхӗнче пурте фермер пулса тӑраймасан та ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынна вӗсем ялан хисеплеҫ. Садике виҫҫӗре яхӑн ача ҫӳрет. Агролабораторин ӗҫӗ-хӗлӗпе вӗсем пурте паллашӗҫ. Кунта пахча ҫимӗҫпе ӳсен-тӑран ҫитӗнтернисӗр пуҫне тӗрлӗ эксперимент та тӑвӗҫ. Малашне шӑпӑрлансем ял хуҫалӑх предприятийӗсене экскурсипе тухса ҫӳрӗҫ. Ҫакӑ вӗсене тата ытларах аталанма, тавра курӑмне ӳстерме пулӑшӗ. Ял хуҫалӑх аталанса пытӑр тесене, пытӑр тесе ачасене тинех садик вӑхӑчӗсенченех вӗрентсе пымалла ҫӗре юратмашкӑн те. Вот агролаборатори уҫрӑмӑр. Хӑвӑр куртӑр, ачасем мӗнле ҫунни, ачасем мӗнле интереспа каласа пани. Ҫавӑнпа пысӑк шанӑҫ, вот ашшӗ-амӑшсем тата пулӑшса пырсассӑн ялта ӗҫлекен ҫынсем тата пулса пырасси ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗҫлениччен Патӑрьел тӑрӑхӗнче тепӗр виҫӗ агролаборатори уҫма палӑртаҫҫӗ. Вӗсем Патӑрьелти, Шӑнкӑртамри тата Тӑрӑньелти садиксенче пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.